Kơkuh kơ ƀing mĕt wa, ƀing gơyut rơkâo kơ ƀing mĕt wa, ƀing gơyut čơkă tơlăng hăng pơhmư̆ mơ̆ng pơdah rup tơlơi Jrai mơ̆ng pơdah rup Việt Nam. Ơ mĕt wa, ƀing gơyut lĕ tui lăng lĕ hla kơsŏ mơtah mơ̆ng ƀôn lan gum djru ană plơi iâu adai klă, pĕk lĕ iâu adai pơrơiâu, mơak kơ ană mơnuih, tơma ala lŏn tơlơi ƀơi Việt Nam, glăk hrơi jai phrâo tañ hmar gah rơnuh hmâo hăng hmâo kơjăp. Tui tĭng pơƀut mơ̆ng kơnong bruă đang hmua kơyar đĭ plơi pla jing lĕ 70 thŭn rơgao. Giăm 140.000 hecta tơlơi djơ̆ mơsĭn mơ̆ng Việt Nam rơngiă laih, rơnuh anai glăk pơđĭ yua kơ ngă djơ̆ mơ̆ng iâu adai ƀu klă hăng ia rơsĭ đĭ. Tơdang mơ̆ng ala lŏn tơlơi djơ̆ mơsĭn, ƀiă tui amra ngă djơ̆ ƀu anet truh kơ tơlơi hơdip hăng ngă sat truh kơ tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi. Kôn Lu djơ̆ gah tring Giao Thủy čar Nam Định, dŏ ƀơi giăm krong ia rơsĭ. Krong ia hŏng hăng lĕ kual čư̆ kơdư, anai lĕ anih pơkiăng blung hlâo pioh wai lăng kual anih čroh kơnung ia, ia dŏ mơsĭn, hăng lơ̆m pơkă ƀơi ia Xuân Thủy, samơ̆ djơ̆ gah kơ ƀơi anih rô ƀơi anih pơplih. Amăng 10 thŭn rơgao yua truh sa djơ̆ adai lĕ ala lŏn ia dŏ mơsĭn, tơlơi ƀu hiam djơ̆ djai, djơ̆ rơbuh hăng lĕ djơ̆ kơdư mơ̆ng tơlơi dŏ mơsĭn, hăng lĕ djơ̆ pioh mơsĭ mŭt tơma nao amăng 50 thŭn wơ̆t 100 met amăng hơdôm thŭn giăm anai. Dòng chảy và kèm theo đó là cát. Ia rô hăng đuaĭ lu tơlơi čuah gum đĭ hăng nao pơ anih lĕ ala lŏn. Mặt đất của cái diện tích rừng ngập mặn làm cho cái lập địa của cái cây ngập mặn. Ngă kơ anih anăm mơsĭn lĕ hmâo ƀuh phŭn kơyâo, lĕ ƀu djơ̆ tơlơi huaih thĭt dơ̆ng tah, mơ̆ djai hmâo ƀuh lu. Tương đối là nhiều. Ră anai lĕ lu kual anih duah čar duah mă rông pla driăm amăng ia ană plơi jĕ giăm anih rơsĭ djơ̆ tơhlăm. Ƀiă lĕ ƀơi anih dlông pơkiăng, tơlơi kơpal anih ương pơjeh tơlăm, djơ̆ phrŏ wơ̆t rơnuh hăng hơđong kơjăp. Nhiều loài chim di trú nguy cấp quý hiếm như là cò trắng Trung Quốc này, rồi bồ nông, ngỗng trời không được ghi nhận tại Xuân Thủy. Lu mơta čim hơdip hrup rơhơt yôm phăn lĕ čim kô̆ Trung Quốc lĕ čim bồ nông, nguông, dlê hăng ƀu djơ̆ đĭ čih pơthâo ƀơi Xuân Thủy, amăng anŭn thŭn rơgao, ƀiă lĕ mơta driăm hmâo nua dlông hrup hăng čing, glăk lĕ phrŏ gah kual anih hăr hơt huĭ đuaĭ abih. Akŏ thŭn 1989, kual anih ia dŏ ƀơi jĕ giăm jơlan lĕ djơ̆ gah tring Xuân Thủy, ƀiă nao pơ anih lĕ Ramsa, gah anih wơ̆t lŏn ia dlê dŏ hăng yôm amăng dêh čar, ƀiă lĕ anih hơdip tia mơ̆ng čim ia. Anai lĕ anih lĕ Ramsa tal 50 dêh čar hăng hmâo ƀuh blung đon mơak ƀơi kual anih Việt Nam, samơ̆ ăt hmâo ƀuh čih ƀuh amăng dua kơnong thŭn hăng hmâo ƀuh lĕ 5 hecta. Ƀơi ƀơi Tây Nguyên, rĭm thŭn kual anih anai djơ̆ pơhrŏ hơdôm 10.000 hecta ala lŏn tơlơi, pla hăng bĕ anih rông pơjing klĕ ƀu djŏp, tui rơnuh ala lŏn mơ̆ hơjan djơ̆ phrŏ, lu tơlơi sat gah iâu hơdip, hăng truh hmâo tiăng mơ̆ng ană plơi aka thâo wai lăng tơlơi, wơ̆t kơ đa lĕ prai tơlơi, ngă jing tơlơi ƀu lu ler gah sinh học, adai sat kơthel ia ling. Mơ̆ng anai hơdôm blan sa tal prai tơlơi ƀu djơ̆ hơdră hăng pơkă prŏng phrâo truh hmâo ƀơi tring Kông Chro čar Gia Lai tơdang mơ̆ng ană plơi ƀơi anai. Prai abih giăm 5 hecta tơlơi mơ̆ hơjan pioh mă lŏn ngă hma. Kual anih 703 djơ̆ gah công ty trách nhiệm hữu hạn đang hmua Kông Hơdê hmâo dua anih tơlơi djơ̆ prai abih ƀơi kual giăm 50 hecta tơlơi hmâo hơjan ƀơi anŭn hmâo 3 hecta tơlơi hmâo kơyâo ƀơi hơdôm kual anih blŭk 1, anih 6 hăng blŭk 5 anih 7 djơ̆ gah čŏng prai pioh ngă đang hmua. Kơsem lăng hmâo ƀuh hmâo lĕ 640 kơyâo tơlơi hmâo pơkă hmâo prŏng mơ̆ng 8 truh kơ 30 centimet hăng hmâo lu mơta driăm kăm se phŭn trôi jang ƀing linh djơ̆ gah lĕ drông ƀuh. Ană plơi čŏng drôm rơbuh hăng uă lĕ ƀơƀiă niam čŏng hăng rơbŏk djơ̆ yua năm čuh akŏ sang hrŏm ngă yua brơi plơi bian tañ. Hlăk công ty nao kơsem lăng lĕ ăt ƀuh mơ̆ kông čơkăn tañ hmar yua kơ krong ia prŏng. Bruă anai lĕ sĭt lĕ pô wai lăng kơyâo ăt hmâo ƀuh hlŏm công ty hăng gir tơl pơtruh ngă djơ̆. Tơlơi lĕ lĕ pô tơlơi thâo kơjăp mơ̆ng bruă ngă aka abih ôh. Samơ̆ rơnuč blan 8, rơnuč anai lĕ hmâo lu ană plơi čŏng kơyâo čŏng čăt đĭ ƀơi kual anih. Pô tơlơi ăt lĕ tơpul grup kơsem lăng črâo ƀlĕk ană plơi ƀu brơi phă prai tơlơi djơ̆ hơdră. Wơ̆t anŭn lĕ hơdôm tơlơi truh hmâo ƀơi kual anih hơjan ăt krong ia pơđĭ dlông. Jơlan mŭt nao pơ hơdôm anih lĕ thâo nanao, truh krong ia phrŏ lĕ mŭt nao pơ anih hăng čơkăm 5 hecta tơlơi mơ̆ng lĕ čŏng drôm rơbuh abih. Ƀing mơi glăk pơtlep hrăm hăng gong bruă tơlơi pơƀuh hăng ngă pŏk hraih kual anih pơkă, kơsem lăng pô mơnuih ngă phak djơ̆ tui jai pơkă mơ̆ng hơdră gri phiăn. Hrăm anŭn lĕ ăt rơkâo tơña, črăn kơdlông ngă rơđah bruă pơjâo mơ̆ng pô hăng mơta bruă. Sơlai lĕ să mă hơdôm ƀôn lan dlai prŏng tal liê hăng 650 rơbâo hekta, lŏn anai kơdŏng pơgiăng lu mơta bruă djơ̆ gah dlai ngă pơrai. Hrơi blan rơgao lĕ pioh pơđĭ dlông tơlơi tŭ yua wai lăng dlai hơdôm gong anih, tui pơjao wai lăng dlai mơ̆ng lu kual ƀôn lan. Amăng anŭn hmâo čar Đắk Nông pơtrŭt kơtang bruă mă yua hơdôm dram gơnam, črăn rơmuăn công nghệ. Rơgao mơ̆ng anŭn lĕ gum djru hmâo ƀuh lĕ pơthâo tañ hmar tơlơi pơplih ƀu hmâo thâo, thâo djơ̆ tơpă hơdôm tơlơi pơplih gah dlai hăng lŏn dlai, tañ hmar kông čơkăn pơsir brơi hơdôm tơlơi soh lĕ hơdră kơđi phiăn. Công ty anai glăk wai lăng 27 rơbâo hekta dlai lăng lŏn. Pioh kơsem lăng tơlơi hmâo dlai, công ty mă yua čuh rup pơdưm hăng hơdôm jơlan nao hrăm, asat mơnuih hăng rơdêh nao rai. Hrăm anŭn lĕ mă yua dram păr ƀu hmâo mơgiăt, pioh tañ hmar truh pơthâo sĭ kơjăp tơlơi pơplih gah dlai hăng lŏn dlai ƀơi kual anom. Hmâo lĕ čuh rup lĕ ană plơi mŭt nao pơ dlai hơduah mă ƀing mơi amra ƀuh tañ hmar hloh. Hlâo adih lĕ duah mă hơdôm gơñu ăt truh hmâo ƀơi ƀing mơi thâo tơbiă mơ̆ng dlai lĕ ƀing mơi ăt thâo kơjăp hăng mơnuih hlâo adih. Hrup hăng hră anai lĕ tơƀuh hmâo ƀuh mơ̆ng dlai kơsem lăng ƀơi anih, bruă ngă anai lĕ ăt hmâo hmâo lu. Lu gong anih pơjao wai lăng khĭn hơtai, hăng hmâo ƀuh črăn trŭn senti 2, hăng hmâo ƀuh pơthâo lĕ truh ƀuh pơdưm hmâo lĕ rơun 02. GPS ƀơi điện thoại rơgơi thâo pioh tuh pơthâo pơklă anih mơguai dlai. Amăng rơwiang črăn ngă djơ̆ lĕ adơi ƀuh sem lu dlai tơnap pơƀut amăng črăn kơsem lăng hrăm tơña. Yua anŭn lĕ hrơi blan pơ anăp ăt kơčăng kiăng gong bruă đang hma kiăt đĭ ƀôn lan pŏk hơdôm črăn hrăm pơtăp. Pơbiă anih mă yua, hmâo yua yua anai lĕ hmâo ƀiă bia pơplih. Mrô aka ƀu tui, công ty kiăng bruă ngă pơhing amra pơdưm dŏng ƀơi gah ayuh, pioh brơi gong bruă lĕ tui pơthâo pơplih mrô. Tui lăng pơkă hrăm mơ̆ng gong anih yua công nghệ pơhing, bruă ngă wai lăng dlai hrơi jai tui pơđĭ, hăng pơtruh ngă djơ̆ pơkă hmâo tŭ yua dlông. Bruă ngă kơsem lăng hmâo tŭ yua duah mă bia pơdơ̆ng dram, yua hlô mơnơ̆ng ƀu djơ̆ lĕ hơdră kơđi phiăn phrŏ ƀu rơđah. Tình trạng khai thác vận chuyển lâm sản, săn bắt động vật hoang dã trái pháp luật giảm rõ rệt. Ră anai lu kual ƀôn lan hmâo rơnuh dlai dlông pơkă 57 truh kơ 60 črăn tuh rĭm thŭn amra tui pơjing giăm ha klai rơnuh carbon. Anai lĕ tŭ pơthâo pra tui sĭ mdrô sa rơnuh carbon tui jŏp pơkă, pơklă kơnar hăng 1 tấn CO2 lĕ mơ̆ dlai hrip mă. Ƀơi iâu anŭn lĕ phŭn hrip mă mơ̆ng bruă mdrô iâu hơdip dlai jing anai lĕ črăn hrip mă dlông hăng đŏng kơjăp hăng lu akŏ sang. Biă lĕ ană plơi čơnĕ aset hơdip tơki nao kơ dlai hăng jĕ dlai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơgop črăn wai lăng hăng hơdôm đang dlai, pơđĭ nuai jôm mơ̆ng dlai, rơgao mơ̆ng anŭn dŏ pơčruh nao amăng bruă kơdŏng pơgiăng hăng plih iâu adai tar lŏn tơnah mơ̆ Việt Nam kol kă pơtruh ngă. 95% hộ dân của thôn Cha Măng là đồng bào dân tộc Cơ Tu. 95 akŏ sang ană plơi thôn Cha Măng, lĕ djuai mơnuih Kơtu, 10 thôn anai lĕ mŭt tăm wai lăng, rĭm thôn tơm krah rĭm akŏ sang tơ̆ hmâo dua klai prăk mơ̆ng bruă ngă iâu hơdip dlai. Anai lĕ pơwih ƀơ̆ng phrâo, pơplih abih abang bruă ngă mŭt pla duah mă dlai amăng hlâo adih. Địa phương là sinh sống chủ yếu là nhờ rừng. Ƀôn lan hơdip mơda biă ñu lĕ dlai. Mơ̆ng anŭn lĕ tơlơi tơpul wai lăng, hmâo prăk mă yua bruă ayuh hơdip dlai lĕ ană plơi hluh thâo. Tơdang mơ̆ng dlai tơ wai lăng, prăk mă yua lŏn djơ̆ hơdip mơ̆ng thủy điện, ia čơngeč, mơ̆ng anai hmâo lĕ 20 tỉ prăk, thŭn 2014 2022 lĕ pơđĭ 80 tỉ prăk, rơgao prăk ngă anai lĕ ayuh hơdip dlai. Tal blung hlâo lĕ tơdơi anai lĕ ăt hmâo prăk lĕ carbon rĭm 1 tấn CO2. Tui hmâo lĕ hrip mă yua lĕ carbon. Yua anŭn lĕ jai dlai tui wai lăng klă lĕ ană plơi hmâo dŏng prăk mơ̆ng bruă ngă carbon anai. Cùng với tỉnh Thừa Thiên Huế, Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Hăng čar Thừa Thiên Huế, hơdôm čar Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, lĕ năm čar mŭt tăm djơ̆ tơpul grup pơthâo wai lăng dlê. Ră anai hmâo 3 klai hekta lŏn dlê, hăng hmâo gôm tơui giăm 58% pơkă 100% lŏn dlê mơ̆ng ta lŏn ia. Wai lăng dlê či pia klĕ nua pơđĭ gah drơm kriăm, či pơgôp črăn pơđĭ gôm tơui dlê mơ̆ng ƀôn lan. Čuh anŭn lĕ ră anai lĕ lu čar ƀôn prŏng hmâo dlê amăng ta lŏn ia hrup hăng Lào Cai, ăt prăp pre ngă djơ̆ pơtưm anai. Ƀing gơmơi kơčăng kiăng tañ hmar pơkă hmâo tŭ yua dlông, hăng lĕ pơtruh ngă pơkŏ pơjing hơdôm tơlơi pơkă gum djru, rơđah hăng pơkŏ pơjing anih mơdrô karbon. Lŏn hmâo nung Lào Cai ră anai hmâo lĕ 400.000 hekta, amăng anŭn hmâo 79% lĕ drơi mơjăn, tơlơi dưi ngă djơ̆ bruă ngă kơ ƀôn prŏng, čar anai lĕ amra ƀôn lan amăng kơsem lăng, klĕ hăng abih bang lŏn dlê, pioh lŏn dlê, prăp pre ngă djơ̆ tơlơi pơtưm karbon. Cơ chế tín chỉ carbon.